dima di tejmilin, wakken qqaren awufan, win ixedmen, win i d-yeǧǧan, win yuran, win i d-yesnulfan, ad s-tuɣal tejmilt ma yili yedder, ad s-tuɣal tejmilt ma yili mazal-it ixeddem i wakken ad yernu ad d-yesnulfu. Qqaren daɣen win yebɣan lewqam ad yezwir deg at wexxam. D ayen i d-yeḍran di taddart Tewrirt, di temnaḍt n Ukeffadu. Imezdaɣ n taddart, aseqqamu n taddart s lmendad, mebla ccek n waṭas n wid i ten-iɛawnen, ssalin yiwet n temkarḍit neɣ une bibliothèque ara yeččaren d idlisen, u fkan-as isem n yiwen gar imezdaɣ n taddart-nsen i d-yekkren dinna d amyaru d aneɣmas. Wagi d Mass Yusef Ziram, imi tuɣal ihi tejmilt la bibliothèque-agi n taddart Tewrirt, anda i d-yekker tin i yuwin isem-is. Aṭas n wid i d-iruḥen, wid t-yessnen, wid t-iqerben, i d as-yerran tajmilt, u ssuturen kan i wakken amyaru-agi, aneɣmas-agi d-yessufɣen aṭas n yidlisen, yuran aṭas n tektabin, d waṭas n yiḍrisen, ad yernu ad yexdem i wakken, ayɣer ala, amur ameqqran n yidlisen ara yeččaren tamkarḍit ad ilin d wid i d-yura, wid d-yessufeɣ Yusef Ziram. Tajmilt ihi, tin i d as-yuɣalen. Ad ken-ǧǧeɣ ad d-tebɛem le reportage dɣa yes ad d-nessali aɣmis n uzal-agi deg imeddukal-nneɣ di temnaḍt n Ukeffadu. Ad iniɣ tanemmirt tameqqrant dɣa i yiɛeggalen n tiddukla tadelsant Tewrirt, ama d wid daɣen i d-yessewjden reportage-agi, Farid Tutu neɣ Karbac Lmulud, lakk d wiyaḍ d imezdaɣ n Ukeffadu s umata. D akken teẓram ass-agi, tidukla neɣ l'association n taddart n Tewrirt akked le comité de village xedmen timkarḍit neɣ bibliothèque anda ara nexdem l'inauguration ass-agi. D akken l'inauguration-ines tella-d yakan deg 2014, mais aseggas-agi, nni-as ayɣer ur s-nettak ara isem d yiwen umussnaw, d yiwen, c'est un journaliste, un écrivain, un romancier, i d-tefka tɣiwant Ukeffadu ugar n 15 tektubin i yura, ayagi d lferḥ. Di Bgayet ahat ur sɛan ara yiwen i iketben 15 tektubin. D akken teẓram ass-agi taddart n Tewrirt neɣ l'association Les Jeunes Tewrirt, nesɛa akken kra n tedrimt, neɣ d akken ad d-nini daɣen d akken d wagar-nneɣ i d-nejmeɛ i wakken ad nexdem ayagi, imi aɣ-surfem ahat yella kra n lexṣaṣ, d akken timkarḍit-agi nefka-tt i yiwen n Ukeffadu, Yusef Ziram. Anida-ten widen ileqmen tamusni? Anida-ten wid yesfeḍen allen i lɣaci? Anida-ten widen ileqmen tamusni? Anida-ten wid yesfeḍen allen i lɣaci? Tanemmirt i taddart Tewrirt tazwara, sin ɣur-s tanemmirt i tdukla Tewrirt, sin tanemmirt tameqqrant. D'abord, c'est une réflexion très, très intelligente de faire valoir l'un des romanciers, l'un des écrivains, l'un des personnes intellectuelles au niveau d'Akfadou, au niveau de Béjaïa, et au niveau d'Algérie et au niveau mondial. Youssef, c'est une personne que tout le monde connaît. C'est un militant de longue date. Nessen-it s tektabin-ines, nessen-it s les publications-ines. Win i yebɣan ad yawi, ad iseqsi f gma-s. Lḥemdullah, nekni, Yusef Ukeffadu i t-irefden d arrac Ukeffadu, d arrac n Tewrirt, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. U ncallah, Yusef, si tama-s, ad ɣ-d-yerr tajmilt, ad ɣ-d-yerr ad d-ipubli tiktubin s waṭas, ad d-ikteb s waṭas, D afud i netta, d afud i twacult-is, ɛṭik ṣṣeḥḥa, atan dagi Dda Lḥaǧ. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, teǧǧiḍ-aɣ-d argaz am Yusef. Teǧǧiḍ-d argaz, mačči ḥaca Yusef. Nessen-iten merra, yal yiwen s yisem-is. Yernu la famille Ziram, moi j'ai un témoignage qui est particulier, c'est une famille, teẓram-tt merra, c'est une famille des militants. Ttḥebbin ad ɣren, ttḥebbin ad ketben, ttḥebbin ad ilin d imeɣnasen, voilà. Anita-ten widen ileqmen tamusni? Anita-ten wid yesfeḍen allen i lɣaci? Anita-ten widen ileqmen tamusni? Anita-ten wid yesfeḍen allen i lɣaci? S yisem n tdukla, s yisem n tseqqamut n taddart, ad s-nerr tajmilt tameqqrant ass-agi i yiwen n uzamul n tira, c'est un symbole de l'écriture, ad s-nsemmi Yusef Ziram. Ass-agi, mmi-s Ukeffadu, ad t-refden arraw Ukeffadu. Ass-agi, ilaq même icennayen-nneɣ, ilaq même ayen i nesɛa merra Ukeffadu, d nekkni kan ara t-irefden. Nni-as win ur ikerrez akal-ines, anwa ara t-ikerzen? Ass-agi, ad nerr tajmilt tameqqrant. At zik qqaren-d, d lemtel, nni-k win yebɣan ad yissin tamaziɣt, yissin tira-s. Ass-agi, ma nebɣa ad nissin azamul, ma nebɣa ad nissin idles, ilaq ad nissin agla-nneɣ, wa neɛqel lǧerra-nneɣ, mi at zik nnan-t-id at zik daɣen, win ur nessin abrid yeḍfer lǧerra. Ass-agi d lǧerra n Yusef Ziram. Anita-ten widen ileqmen tamusni? Anita-ten wid yesfeḍen allen i lɣaci? Anita-ten widen ileqmen tamusni? Anita-ten wid yesfeḍen allen i lɣaci? Ufan d acu i yesseḥluyen lmux, i t-yesseǧhaden am ticki d nettoyer ttejra, d leqraya. Ulac am leqraya. Nekni nenna-d zéro libre ulac, nekni d l'umma iqra. Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla mi d-inzel f Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, اقرأ باسم ربك الذي علم. Yusef, taktubt tinna mi isemma kan La vie est un grand mensonge, deg Lkanada sɣarayen s yisekla n Yusef. Yenna-d win atan, mmi-s n Lḥaǧ Saɛid Lhadi At Ɛemmar, yella yettɛic di Kanada acḥal n sna. Yenna-d asmi d-ffɣeɣ ar dinna, yenna-d wwin-iyi d lǧiran-is d Ikanadiyen. Yenna-d atan un Algérien yessufeɣ-d kada. Yenna-d ttaḍsa. Ana akken ɛas d lǧar-iw, lǧiran Yusef. Ɛla kulli ḥal, nekkni nuḥwaǧ le savoir. Tagi tḍefrem agi tektubin d lɛali mliḥ, ula nekkni ma nezmer ad ken-nɛawen, ad ken-nɛawen. Ulac i yifen leqraya. Leqraya, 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 leqraya. Anita-ten widen ileqmen tamusni? Anita-ten wid yesfeḍen allen i lɣaci? Anita-ten widen ileqmen tamusni? Anita-ten wid yesfeḍen allen i lɣaci? Ad d-iniɣ tanemmirt i ṣṣḥab n Tewrirt, i l'association, tanemmirt i la mairie, ama d lmir, ama widak iḥeḍren. Ɛṭiken ṣṣeḥḥa imi terram tajmilt i gma, akken i d-yenna zgelli Ɛezdin, Yusef Ziram, mačči kan twacult-nneɣ n Ukeffadu, n Bgayet, tmurt n Lezzayer, wakken i d-yenna lmir, tiktabin-ines ffɣent akkin i lebḥer, nudant akk timura. Lameɛna, ass-agi daɣen bɣiɣ ad rreɣ tajmilt i baba, imi d baba i ɣ-d-yessekren s tektubin, imi d-nufa la bibliothèque deg uxxam. Ahat yiwet teccuyt kan i nesɛa, nekk akka i sen-qqareɣ i warrac i sseɣreɣ, nniɣ-as nesɛa yiwet teccuyt, nesɛa ḥawla n tektubin. Alors nufa-d la bibliothèque deg uxxam, yeɛni d tajmilt tameqqrant i baba, netta i ɣ-d-yessekren s tektubin. Nufa-d la bibliothèque, nufa-d ṭṭabla, neɣɣar, netta i ɣ-isseɣren, yeɛni tajmilt-is d tameqqrant. Akken nebɣu ad s-nerr lxir i baba, drus i ur nezmir ad s-nerr lxir i ɣ-ixdem, imi d acu ɣ-ifka, ifka-yaɣ lɛilm, ibranci-yaɣ, yeɛni, ar leqraya, imi nessen ahat ad nɣer, ad nekteb, uqbel ad nekcem ar uɣerbaz. Ad d-ɛiwdeɣ ad d-iniɣ tajmilt tameqqrant, tanemmirt tameqqrant i l'association Tewrirt, nessaram-awen afud igerrzen, ncallah ad tkemmlem deg ubrid-agi. Et la bibliothèque, akken qqaren, c'est les nourritures de l'esprit. Nekk daymen qqareɣ-d ɛla ka azdayri ad yečč i uɛebbuḍ-is, ilaq ad yečč i wallaɣ-is. Anita-ten widen ileqmen tamusni? Anita-ten wid yesfeḍen allen i lɣaci? Anita-ten widen ileqmen tamusni? Anita-ten wid yesfeḍen allen i lɣaci? Di tazwara, ad wen-iniɣ tanemmirt imi i s-tessekrem azal i Dadda Yusef, Yusef Ziram. Sɛiɣ message ad wen-t-id-fkeɣ sɣur-s. Iqqar-awen tanemmirt-nwen aṭas, aṭas, imi i tessekrem azal. Nekki, akken i d-yenna gma, tajmilt tamenzut ad tt-nerr i baba. Lukan mačči d baba, tilaq ur neɣri ara. D netta i ɣ-d-iṛebban, d netta i ɣ-d-yesseknen d acu i d azal n tudert n tidet. Ɣas amdan di ddunit ad yesɛu adrim neɣ ad yesɛu ayen nniḍen, mi tamusni d leqraya d ayen yugaren kullec. Yeqqar-d umyaru ameqqran Fyodor Dostoïevski, c'est un Russe, yenna-yak: "Tout ce qu'on peut acheter n'a pas de valeur." Ayen akk yezmer ad d-aɣen iṣurdiyen ur yesɛi ara lqima. Axaṭer ayen yessimɣuren amdan d les valeurs humaines, d leqraya, d wayen nniḍen. Alors je vais me redire, tajmilt tameqqrant i baba, d netta i ɣ-d-iṛebban, d netta i ɣ-d-yesseknen abrid-agi n tmusni, tajmilt daɣen i yemma, axaṭer ula d nettat texdem azal d ameqqran, tikwal nettettu tiyemmatin, tajmilt akk i taddart Tewrirt, i tɣiwant. Ass-a, deg uxxam-nneɣ, ama d idlisen n Dadda Yusef, neɣ n Dadda Ḥemza, neɣ n yinu nekki, ffɣen-d di tmura n Ṭelyan, ffɣen-d di Marikan, ɣaren-ten di tesdawiyin, d ayen yessefraḥen. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, et je vais offrir les livres ad ten-id-ssufɣeɣ. Bon, c'est un petit geste, ncallah ar zdat mazal ad wen-d-nernu. Gar-asen idlisen-inu, idlisen n Dadda Yusef, idlisen i d-ssufɣeɣ deg tezrigin-inu. Il y a même un livre n Dadda Yusef, L'âme de Sabrina, yeffeɣ-d en 2000. C'est le premier livre i d-ssufɣen les éditions Berzakh n Dadda Yusef. Malheureusement, parce qu'il y a beaucoup de politique, le livre n'a pas été réédité ar ass-a. Ugaden. Alors que Dadda Yusef, il n'a pas froid aux yeux. Ad wen-d-fkeɣ une autre information par rapport au livre n Dadda Yusef. En 2002, aywa, aṭas les livres. Voilà. D amezya. En 2002, Dadda Yusef yessufeɣ-d Algérie, la guerre des ombres. C'est un essai politique. Il a été interdit deg Lezzayer, d'abord ur d-yeffiɣ ara deg Lezzayer. Deg Fransa, gguman-as i wakken ad t-id-yessufeɣ deg Fransa. Yeffeɣ-d deg la Belgique. Et le livre, il retrace le système politique algérien, amek i yeẓra, amek i yebna, amek i yella. Il a parlé des assassinats, f Meɛtub, f Boudiaf, f wiyaḍnin. Malheureusement, ar ass-a ur d-yeffiɣ ara deg Fransa. Yeffeɣ-d en Belgique. Il est dans les plus grandes universités du monde. Deg Marikan, deg Canada, un peu partout, mais il a été marginalisé, acuɣer? Parce qu'il dit des vérités. Yad izumal, yad leqyud tekmamin, yad izumal, yad leqyud tekmamin, di yal tamurt, gezmen-asen awal, mi d-nnan tiquranin, di yal tamurt, gezmen-asen awal, mi d-nnan tiquranin. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ṣḥab l'association, ama d le comité de village, ama d taɣiwant Ukeffadu, ad wen-ibarek Rebbi merra. Yerna c'est un grand honneur d'abord imi s-terram l'hommage i l'enfant de la région. Xaṭer nettwali nxeddem des hommages, mais pour les étrangers. Ki ferḥeɣ mliḥ, ama ara waliɣ, par exemple, quelqu'un de la région, ama d amjahed-nneɣ, ama d ccahid, ama d ayen, ad as-nexdem l'hommage. Mais c'est un honneur. Ma nwali quelqu'un de la région-nneɣ, ad wen-ibarek Rebbi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Akken d-nniɣ akka, l'honneur ameqqran ad t-yawi baba, parce que netta i ɣ-d-yessekren, yeɛṭi-t ṣṣeḥḥa. Ad wen-ibarek Rebbi merra, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Anita-ten widen ileqmen tamusni? Anita-ten wid yesfeḍen allen i lɣaci? Anita-ten widen ileqmen tamusni? Anita-ten wid yesfeḍen allen i lɣaci? Ass-agi terram ddehn-nwen ar yiwen imi qqaren Ziram Yusef. Nekki Ziram Yusef, mennaɣ a lukan la jeunesse d'aujourd'hui tessen-it. Parce que xaṭer ɣas ad tissin tiktubin-is, ad tissin tiktubin, mais ur tessin ara lɛebd. Parce que il y a l'œuvre, il y a l'homme. Eh ben, l'homme est supérieur à cette œuvre. Ilaq ad tɛelmem belli amek i yecbeḥ akken tiktubin-is, amek i d lɛali tiktubin-is, amek amennuɣ-nni-ines d lɛali, amek akken i yesɛa lkuraj ur yettagad ara, amek i yettfonsi, amek i yezmer ad yeǧǧ iman-is. Ilaq Ilaq ad teɛlem belli yezmer ad yeǧǧ iman-is f lǧal n wiḍnin. L'autre passe avant lui, chez Ziram Yusef. Ɛla ssnen-t bac ad issinen d acu-t lɛebd-nni. Ɛla ad ẓren amek i ifehhem kul yiwen, amek i yezmer ad ifhem taweṭṭuft, yezmer ad s-yefk l'importance plus qu'un dinosaure. Ziram Yusef, c'est un océan, wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa.